Baini baino bon boi bon. Puilano chini Tripura haphangno belai khe chini kha bai hambai yapharo. Tamo khe chwng chini tribal welfare minister bai malaina phaikha. Chini ST GT backlog post o je tongmani chwngno bo puilano phungo no sai paikha je chini je backlog post tongmani borok Bidhan Sabha o o kokno tikhlaikha hinwi. Aboni bagwi bo chwngno kok thaisano rwkha, report joto post borokni thani yaphar rwdi, borok chwngno abo kagoj tikhlai chini bagwi bo kok salainai hinwi. Report kha rwkha norok? Report khe chwng tini joma ri rwkha, chwng teisa final sir bai teisa malainai, chwng jora komni bagwi sir bai malai manliya. Tamo khe sir chwngno kok thaisa rwmani bagwi sir no chwng belai hambai rwbaiya. Tamo khe chini manthai chwng manani bagwi sir chwng kok satak ba backlog post no twi bo jeske phano sanai hinwi kok rw. Aswkno hambai. Chwng puilano chini haste haphangno chwng belai khe hambai ma yapharo, bo tini chwng bai malaikha, hwnkha khe chwng tabuk chini government ni thani chini BJP sorkar chwngno nainai, chwng kha khaio chini o demand no borok pura khainai hinwi chwng belai no tini bwkha tongthokjak, hwnkhe amswkno hambai. Noni fulfill khai rwnai sa. Hambai. Omo hai bwswk din ni bisingo to sir bo chwngno kok rwjakya. Tobe bo chwngno positive kaisa response rwmani hwnkhe tabuk backlog post bwswk tong chini Tiprasa rokni backlog post bwswk tong, agini je je backlog post tongma rokno borok bo minister rokni simi borok bo nai tong hwnwi chwngno saka. Hwnkhe chwng amono chini oro je data tongmani amono chwng rwkha, kwbangma data tongo je chini oro swkangni simi backlog post tongmani amo rwjakya kwbangma bosor romwi. Hingke tabuk chini oro chwng candidate rok bo tongo kwbangma kaham, je qualify wngjak, hai phano post kwrwini bagwi maya hinwi tongjakmani, kintu ba actually backlog post kwbangma no tongo. Hingke borok bo omono naitugwi tongo, omono twi borok kaham chwngno response rwkha. Chwng jora kisisa miliya wngmani bagwi sir bai kaham khe chwng achuklai kok samaya. Tabe je kisisa malai kok samani bo chwngno kaham no positive response rwkha. Somosya no twi. Puilano ang hambai rwna muchungnai chini media rokno, chwngno tini phung bwsang jorao aswk logi rwmani bagwi. Chwng tini oro chini sir, tribal welfare minister bai chini sir bai malaina phaimani. Hingke bo bai aswk kaham khe to malai maliya, abini kisa malaikha. Bo chwng oro bono saka, chwng tini oro bini oro bono sana phaimani khe mohai. Chwng taklai jara TET porikha rwnairok, SGT exam rwnairok, chini agini data ni onusare chwng hisab khaimani chini onek backlog post tongwi tongo. Hingke o backlog post no jara this year o SGT qualify wngnairokno borokno jotono oro recruitment khaithwng hinwi o kok bothomano twi chwng tini chini sir bai malaina phaimani. Hingke chini sir sao ang tini tar hor wngkha, aswk kaham khe mali mali bo bai bo sao ang tini tar hor o jaga thangna tongo hinwi sao. Hingke hai phano bo bai chwng basa basa kok salaikha, tei bo chwngno mo haini kok rwkha, nong joto backlog post tongmano chwng supungwi rwnai. Chwng tabuk bo jaga bo department o backlog post tongwi tong, obo se chwng naituk tongo hinwi sao chini sir, welfare minister. Hingke bo tei kok rwo, chwngno kok rwkha hinwi, nongni je data tongmani a data rokno ano riklangdi, ang a data ni onusare no ang o kokno twi tisanai, tei obono ang norokno nong bagwi rwnani bagwi chaitoknai hinwi bo sao. Hingke amtwi hinwi bo chwngno tini haini kok riklangkha. Hingke aboni pore hingke no bo sao next rogo malainani hingka khe malai manai hinwi sao bo tei chwngno. Hingke aboni bagwi chwng bo teisa next rogo malainani bagwi chwng jara taklai jara TET SGT exam rwnairokno obono koinani muchungo. Phadi norok jotono chini demand no support khai baidi. Omo wngkha chini demand, obo wngkha chini manthai demand. Chwng obo jotono pal baksa khe chini demand no chwng tisa nangnai, chwng obo nana nangnai. Tamni hwnba chini obo already se backlog post tongwi tongo. Aboni bagwi ang jotono koinai jara this year o TET exam, SGT exam rwnairokno norok nogo aswk ta tongbaidi, jotono phadi bwskango phadi nukjak phaidi, chini manthaino chwng jotono no chwng sanwi chwng nalainai. Hambai aswkno nokno.